Che maitei rory, che añuã, che pojopy ndéve g̃uarã che pehẽngue ñamoñepyrũ ko 2024. Mba'etekópa emohu'ã la nde 2023? A lo mejor reko heta jepy'apy, quebranto, tal vez tesay, tal vez omano ne pariente, nde rasy katu. Ndaikuaái mba'eitápa oime ne rasa, péro che amombe'use nde ko árape ajepy'amongetase nde ñamoñepyrũ ko año pyahu. Mba'éichata hína la yvy ha yvága pyahu la Ñandejára ou ha óra ñande reka. Upévare añe ajepy'amongetase nendive ko capítulo 21 del libro de Apocalipsis. Ko'ág̃a la último libro de la Biblia, ha ko versículo 1 hasta el 5, ko primera parte aleéta ñande solamente hasta el 3 ha ko'ẽrõ ñaampliamiéta la algunos detalles. He'i ñandéve péicha, Upéi ahecha peteĩ ára ipyahúva ha peteĩ yvy ipyahúva. Pe ára tenondeguare ha pe yvy tenondeguare niko ndaiporivéima. Ha upéicha avei pe yguasu. Ahecha pe táva marangatu Jerusalén pyahu, oguejy pe yvágagui, Tupã renondégui. Oñemonde tembirekorãicha, oñemondéva iména rãme. Ha ahendu peteĩ ñe'ẽ hatã osẽva pe guapyhágui, ha he'íva, Ko'ápe hína pe Tupã oikoha yvyporakuéra ndive, oikovéta hendivekuéra ha ha'ekuéra itavagua marangatúta, ha Tupã voi oĩta hendivekuéra Itupãramo. Mba'etépa la he'íva Juánpe hína ko oguapývape itrónope? He'i chupe, Chéngo adesidíma peteĩ mba'e ajapo pyahupaitéta. Ha ndéve ko'ág̃a ahechukáma, nde nderehechavéima ko'ág̃a la yvy tuja ha la yvy ára tuja, síno yvy pyahu ha ára pyahu, péva nde rehecháta, ndaiporivéima upéva yguasúpe, mar ndaiporivéima avei. Todas las cosas ko yvy ape ári la naturaleza oĩva oñembyaipángo a consecuencia del pecado guive la diluvio hetaiterei defecto oreko la yvy ha yvága ha la yvága rapérengo hetaiterei mba'éma la yvypóra avei ogueraha omoĩ satélite ocircula upérupi guyráicha avionkuéra y toda nave espacial entero mba'e inclusive opaite mba'e ñande heta veces ni ndajaikuaái. Ha ko'ág̃a Ñandejára upéva che ahapypaitéta, upéva ndaiporivéita. Ko'ág̃a che voi ajúta aime pene pa'ũme. Ha Ñandejára oĩvo ñane pa'ũme piko mba'e la jehúta hína la Jesús oĩva'ekue ko yvy ape ári piko mba'e la ojehu va'ekue raka'e. Ha'e hasykatúvape omonguera, ha'e iñembyahývape omongaru, ijopíovape omonde, ileprósovape omopotĩ, hesatũ isiégovape ohesape'a. Ha la Ñandejára voi oĩ ñande apytépe ko ndaiporíta umi mba'asy che pehẽngue. Por lo tanto, iñimportánte ñapensa ke péa pe ára ja og̃uahẽ'íntema ou. Así que upévare roanimase ikatu hag̃ua ko año pyahu ñañepyrũ jaguata pe Ñandejára rape añetete ikatu hag̃uáicha jahupyty ko'ã bendición ha'e ohupytykaséva ñande. Che añuã che pojopy ndéve g̃uarã tehasa porãite ko ára pyahu che pehẽngue. No me avisaste.